Oui, Seigneur Jésus, on te remercie parce que tu nous permets encore de pouvoir nous rassembler, Seigneur, aujourd'hui, ce dimanche. 하나님 아버지, 오늘도 우리를 다시 주님께 예배하도록 모아주시고 함께 모이게 해 주심을 감사를 드립니다. Seigneur, tu vois les petits problèmes techniques inattendus avec la technologie et tout ce qui est à distance. On te demande vraiment, Père, que tu puisses venir intervenir pour que tout puisse fonctionner. 하나님 아버지, 이렇게 줌으로 이렇게 하다 보니까 예상치 못한 그런 기술적인 문제가 생겼는데 하나님 당장 이 시간 주님께서 역사해 주셔서 모든 것이 잘 funktion할 수 있도록 도와주시옵소서. Seigneur, on te remercie parce que cette technologie existe et permet justement cela de pouvoir s'exhorter aussi et s'édifier avec ta parole même à distance. 하나님께서 이 모든 기술들을 테크놀로지를 우리에게 허락하신 것은 무엇보다도 하나님의 말씀이 두루 퍼지도록 모두 전달되도록 그 도구로 사용하심을 믿습니다. Seigneur, on te demande qu'encore aujourd'hui tu puisses venir calmer nos cœurs, Seigneur, calmer nos pensées et juste mettre ta paix, Seigneur, en nous. 하나님 우리의 모든 마음을 진정시키게 해주시고 오직 주님 안에서 평강을 누릴 수 있는 시간이 될 수 있도록 찬양할 수 있습니다. Tu n'as pas voulu ce sang.
le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est si glorieux, sa beauté est sans pareil. Oh, ce nom est si glorieux, le nom de Jésus. La terre a tremblé, s'est déchirée, fermant la mort et le péché. Les cieux chantent à voix, l'écho de la victoire. Toi Dieu le roi ressuscité. Oh, ce nom est si glorieux, oh, ce nom est si glorieux, le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est si glorieux, sa puissance est sans pareil. Oh, ce nom est si glorieux, le nom de Jésus. Tu es sans égard, Dieu du triomphe à tout jamais. À toi soit levé, à toi soit l'avant, ton nom surpasse tout autre nom. Ton nom est glorieux, oh, ce nom est glorieux, le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est glorieux, sa puissance est sans pareil. Oh, ce nom est victorieux, le nom de Jésus. Sans ton peuple, et nous portons ton nom. Tu nous as rachetés pour proclamer ta gloire. Au milieu de l'obscurité, nous sommes la lumière. Nous cherchons ta face, Seigneur. Révèle-toi. Construis l'Église, guéris ce pays, et que ton royaume vienne. Construis l'Église, guéris ce pays, que ta volonté soit faite. Nous sommes ton peuple, et nous portons ton nom. Tu nous as rachetés pour proclamer ta gloire. Au milieu de l'obscurité, nous sommes la lumière. Nous cherchons ta face, Seigneur. Révèle-toi. Construis l'Église, guéris ce pays, et que ton royaume vienne. Construis l'Église, guéris ce pays, que ta volonté soit faite. 기도드리겠습니다. Père céleste, toi qui as créé le ciel et la terre, et qui est la source de notre vie, bien que nous ayons reçu ta grâce, nous avons désobéi
devant toi. Pour nous qui étions ainsi, tu es envoyé Jésus. Et tu nous as aimés jusqu'à le clouer sur la croix. Seigneur, nous nous tenons maintenant devant ton amour, si merveilleux. Nous nous sommes rassemblés pour te remercier pour cet amour. Purifie-nos cœurs unis pour t'adorer et renouvelle-nous par un esprit sincère. Seigneur, touche-nous, nous qui sommes affaiblis par les difficultés et accorde-nous ta guérison. Puisque tu es la lumière, donne-nous aussi le courage de vivre comme lumière au milieu de ce monde obscur. Nous prions tout particulièrement pour les frères et sœurs francophones réunis ici. Pendant leur séjour en Corée, permets-leur de te rencontrer plus profondément, de demeurer dans tes bras jaloux et conduire-les vers une vie remplie de reconnaissement et de joie. Accorde une grâce abondante à tous qui se dévouent pour le culte et la communauté. Que le Saint-Esprit accompagne aujourd'hui M. Jean-David Paul, qui nous annoncera la parole, afin que ce temps soit pour nous tous en temps de grâce. Nous te rendons toute la gloire et nous te prions au nom de Jésus-Christ. 아멘. 천지를 창조하시고 저희 생명의 근원 되신 하나님 아버지, 하나님의 은혜를 받고도 주님께 불순종한 저희를 위해 예수님을 보내주시고 예수님을 십자가에 못 박으시면서까지 저희를 사랑해 주셨습니다. 또한 예수님께서도 그 멸시와 조롱을 이겨내시며 저희를 구원하기 위해 십자가를 견디셨습니다. 하나님, 저희가 주님의 그 놀라운 사랑 앞에 서 있습니다. 그 사랑에 감사드리려고 모였습니다. 주님을 예배하러 나온 저희의 마음을 정결케 하시고 정직한 영으로 저희를 새롭게 해주세요. 여러 어려움과 질병과 근심 때문에 연약한 저희들을 어루만져 주시고 치유해 주시며 주님께서 빛이시기에 저희 또한 어두운 세상 가운데 빛으로 살아갈 용기를 주세요. 특별히 이곳에 모인 불업권 지체들을 위해 기도합니다. 한국에 머무는 동안 주님을 더욱 뜨겁게 만나게 해주시고 주님의 따뜻한 품 안에 거하면서 감사와 기쁨이 넘치는 삶 되게 인도해 주세요. 예배와 공동체를 위해 헌신하는 분들께 주님의 은혜를 더해 주시고 오늘 말씀을 전해 주실 볼 선교사님께 성령님께서 함께 하셔서 저희 모두에게 은혜의 시간 되게 해주십시오. 모든 영광을 주님께 올려드리며 존귀하신 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. 여러분 안녕하세요. Bonjour. Ça fait trop plaisir, je suis vraiment heureux de vous retrouver et à la fois un peu triste de pas être avec vous dans cette salle 304 en même temps. 네, 여러분을 다시 만나게 되어 매우 기쁘지만 또 동시에 우리가 그토록 사랑하는 그 304호실에 여러분과 함께 있지 못해서 좀 애석하기도 합니다. Il est bientôt 6h30 ici, la famille dort encore, mais hier soir ils m'ont chargé de bien vous saluer. 여기 시간으로 곧 새벽 아침 6시 30분이 되는데 가족들은 아직 자고 있지만 어젯밤에 가족들이 여러분께 꼭 안부 전해달라고 부탁했습니다. Donc voilà, bientôt un mois qu'on est rentré à Montpellier. 벌써 몽페일리에로 돌아온 지 한 달이 다 되어가지고요. Et quand les gens nous disent « ça va, le retour s'est bien passé ?» 사바 왜 여러분들 저희가 떠나고 난 다음에 계속 잘 지내고 계시는 거죠? Oui. On leur dit « oh pardon ».
가방은 다 프랑스로 가져왔는데 우리의 마음은 아직도 한국에 있습니다. Donc sincèrement, il ne passe pas un jour sans qu'on parle de vous. Vous me manquez vraiment beaucoup. 우리는 하루도 빠짐없이 여러분에 대한 이야기를 나누고 있습니다. 정말 여러분이 정말 많이 그립습니다. Alors aujourd'hui, j'aimerais parler avec vous d'une dimension de la vie chrétienne qui est passionnante et qui peut soulever pas mal de questions. 오늘 저는 여러분과 함께 믿음 생활에 있어서 한 10년에 대해서 이야기하고 싶습니다. 이 주제는 정말 흥미롭고 많은 질문을 불러일으킬 수 있다고 생각합니다. Je veux parler de l'adoration. 예, 바로 경배 또는 예배에 관한 이야기입니다. C'est une réalité spirituelle qui dépasse largement notre petite vie humaine, vous savez. 예, 이것은 우리 그 작은 인간의 삶을 훨씬 뛰어넘는 영적인 현실입니다. 예배는 Les cieux racontent la gloire de Dieu et le ciel proclame l'œuvre de ses mains, dit le psalmiste. 하늘이 하나님의 영광을 선포하고 천국이 그 손으로 하신 일을 보여줍니다라고 시편 2절에 나와 있습니다. Paul dit ceci, en effet, les perfections indicibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité, se voient depuis la création du monde. Elles se comprennent par ce qu'il a fait. 예, 로마서 1장 20절에는 세상이 창조된 이후로 하나님의 보이지 않는 것들, 곧 그분의 영원하신 능력과 신성이 그분이 만드신 만물을 통해 명백히 보여 알게 됐으므로 그들은 변명할 수 없습니다. En fait, la Bible le mentionne à plusieurs reprises, de façon littérale ou poétique. Toute la création adore Dieu. 모든 창조물이 하나님을 경배합니다. 바로 이 성경의 말씀은 성경 가운데 문자 그대로 의미로 또 쓰여지기도 하고 또 시적인 방식으로 여러 번 성경에 언급되는 말씀입니다. Et donc, au sommet de la création, il a créé l'homme et la femme avec cette même caractéristique intrinsèque qui est l'adoration. 하나님은 창조의 마지막 정점에서 남자와 여자를 창조하되 창조물의 본질적인 특성인 경배를 위해서 예배를 위해 창조하셨습니다. Et quand l'être humain choisit de ne pas adorer Dieu, il finit forcément par adorer autre chose, parce que c'est dans son ADN. 그래서 인간이 하나님을 경배하지 않으면 결국 또 다른 것을 경배하게 됩니다. 왜냐하면 경배라는 것이 인간의 본성에 새겨져 있기 때문입니다. Il peut adorer sa carrière, son argent, un sport, un groupe de K-pop, etc. Tout ce que la Bible regroupe sous le terme d'idolâtrie. 인간은 직업이나 돈을 경배해 숭배할 수 있고 또 스포츠나 K-팝 그룹 등을 숭배할 수 있습니다. 즉 성경이 우상 숭배라는 용어로 묶어놓은 모든 것들입니다. Pourtant, Jésus est très clair quand il dit ceci, mais l'heure vient, et elle est déjà là, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. En effet, ce sont là les adorateurs que recherche le Père. 그러나 예수님은 매우 분명하게 말씀하십니다. 즉 요한복음 4장 23절에서 이제 참되게 예배하는 사람들이 영과 진리로 아버지께 예배 드릴 때가 오는데 지금이 바로 그때다. 아버지께서는 이렇게 예배 드리는 사람들을 찾고 계신다. Pourquoi il recherche ça? Est-ce qu'il aurait besoin de nos louanges? Est-ce qu'il serait égocentrique? 왜 그럴까요? 하나님께서 왜 하나님이 우리의 찬양을 필요로 하실까요? 하나님께서 이기적이고 자기 중심적이라서 그러신 걸까요? Bien sûr que non. Dieu se suffit à lui-même et la gloire précède même toute la création. 물론 아닙니다. 하나님께서는 스스로 충만하시며 그분의 영광은 모든 창조보다 앞서서 존재하십니다. C'est pourquoi dans Jean 17:5, Jésus prie comme ceci. Maintenant, Père, révèle toi-même ma gloire auprès de toi, en me donnant la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde existe. 그러므로 요한복음 17장 5절에서 예수님은 다음과 같이 기도하셨습니다. 아버지여 창세전에 내가 아버지와 함께 누렸던 그 영광으로 이제 아버지 앞에서 나를 영광스럽게 하소서. Mais alors, pourquoi Dieu souhaite que nous l'adorions?
그러면 왜 하나님은 우리가 그분을 예배하기를 원하실까요? Il le veut pour notre bien, en fait, parce que c'était notre vocation originelle. 그것은 우리의 유익을 위함입니다. 하나님께 예배드리는 것이 본래 우리의 소명이었기 때문입니다. Il le veut parce que cela va venir aussi nourrir notre relation avec lui. 하나님이 우리에게 예배를 원하시는 것은 예배가 하나님과 우리 사이의 관계를 더욱 풍성하게 하기 때문입니다. Il le veut parce que dans sa parole, l'adoration revêt une puissance particulière à laquelle il veut nous donner accès. 하나님의 말씀 안에서 드리는 예배는 특별한 능력을 지니고 있으며 또 그래서 하나님은 우리가 그 예배의 능력을 누리길 원하십니다. Une puissance qui s'exprime de plusieurs façons et j'aimerais encore au moins 4 avec vous aujourd'hui. 그 예배의 능력은 여러 가지 방식으로 나타나는데 오늘 저는 여러분과 그중 최소 한 4가지를 살펴보고자 합니다. La première, c'est que l'adoration nous décentre de nous. Elle remet Dieu à sa place et nous à la nôtre. 첫 번째로 예배는 우리로 하여금 우리 자신으로부터 벗어나 하나님의 자리로, 그분의 자리로 우리를 또 우리의 자리로 돌려놓습니다. Dans Ésaïe 66:1, Dieu parle par l'intermédiaire de son prophète et il dit ceci. Voici ce que dit l'Éternel. Le ciel est mon trône et la terre est mon marchepied. Quelle maison pourrez-vous me construire et quel endroit pourra être mon lieu de repos? 이사야 66장 1절에서 하나님은 선지자를 통해서 이사야 선지자를 통해서 이렇게 말씀하십니다. 하늘은 내 보좌이고 땅은 내 발판이다. 그런데 너희가 나를 위해 어디에 집을 짓겠다는 말이냐? 어디에서 나를 쉬게 한단 말이냐? Chaque fois que nous adorons Dieu, nous rappelons de sa grandeur, sa toute-puissance, son autorité. 우리가 하나님께 예배드릴 때마다 우리는 그분의 위대함과 전능하심, 권세를 기억하게 됩니다. Et c'est nécessaire parce que souvent, sans le vouloir, nous ramenons Dieu à nos ordres de grandeur humains, où tout est mesurable et quantifiable. 우리에게 예배가 필요한 이유는 우리가 종종 하나님을 측정 가능하고 계량 가능한 인간의 규모로 축소시키기 때문입니다. Alors, j'ai été déconnecté de Zoom là. Alors attends, je vais recliquer sur le lien que Elisha m'a envoyé. 네, 다시 지금 카카오톡으로 연결했는데 다시 줌으로 연결을 하려고 하는데 선교사님이 줌에서 나가버려가지고 다시 링크로 들어오고 계십니다. 잠깐만 기다려주시오. 네? 어디 갔어? Alors Elisha, je me suis connecté sur le dernier lien que tu as envoyé. 이제 다시 줌으로 좀 더 잘 되기를 바라면서 voilà. Alors, est-ce que voilà, tu dois m'autoriser de nouveau à partager. Alors, partager. Non. Est-ce que je peux partager sur un Kakaotalk? C'est une très bonne question, Elisha. Je l'ai déjà fait. 사드 때는 잘 됐는데 오늘 좀 기도가 부족했던 것 같으네요. Je veux déjà
clavier et tout est en coréen. Ça va être compliqué comme cacao. Alors, je vais mettre Google Translate. Pour comprendre comment je peux partager. Non, je vois pas la chat. Le partage n'est pas possible. Ah, ok, au Zoom. Non, il m'en dit que si je pas toujours pas activé. Ah, je sais pas ça quel. Ok, petit problème technique. Est-ce que JD nous entend au moins ou pas du tout? Je sais pas. Alors oui, moi je l'entends un peu loin là quand c'est toi qui parles. Ok, oui, je suis loin de l'ordinateur, c'est normal. Ok, là on voit tes slides, on te voit. Est-ce que ça va être bon? Ouais. Tu nous entends? Est-ce que tu peux parler, faire un test? 1, 2, 3, vous m'entendez? Ouais, il y a un écho, donc il y a une tablette ou quelque chose en trop au niveau du son. Voilà. Est-ce que ça va mieux? Il y a peut-être un micro en trop? Non? Est-ce que Kakao est toujours activé? Là, on est totalement sur Zoom. On est sur Zoom ou sur Kakao? On est sur les deux. Et peut-être checker sur un des deux si on ne doit pas couper un micro. Mais Alors JD a déjà une oreillette. Cacao peut-être. Ah oui, mais je trouve que Cacao, je n'entendrai pas mal Zoom. Non, c'est de notre côté, je pense, qu'on doit faire le travail. 네, 지금 줌이랑 카카오를 동시에 연결돼가지고 인포 Le micro chez nous est activé sur Zoom ou sur Kakao? 줌 카카오. Sur Kakao, d'accord. Ok, et est-ce que tu pourrais parler une fois, JD, pour faire un test? Oui. Voilà, est-ce que vous m'entendez? Oui, il y a un écho. Le micro de Kakao, oui. Ça c'est fait? Ouais. Pardon? Ouais, tu peux une fois parler, JD? Voilà, moi je ne vous entends plus du tout. Ah, il nous entend pas. D'accord. Il nous entend lorsqu'on laisse décocher. Ok. Bien, on va continuer avec un écho, hein. Il n'y a pas d'autre choix. Voilà. Ok, JD, je te laisse continuer. Désolé pour les petits problèmes techniques. Voilà, souci. Est-ce que du coup vous voyez tout mon écran là? Oui, on va rafficher ton écran partagé. 네, D'accord. 그 에코가 있어가지고 분명히 그거를 개선하기 위해서 줌으로 하려고 했는데 역시 마찬가지에서 다시 카카오로 합니다. 맞지? Donc je disais, je reprends là. 네. Ok. Oui, donc je disais que chaque fois qu'on a tordu, en fait, on se rappelle de sa grandeur, de sa toute-puissance, son autorité. 예, 그래서 우리가 하나님께 예배 드릴 때마다 우리는 하나님의 위대함과 전능하신 그 권세를 기억하게 됩니다. Et en fait, c'est parce que sans le vouloir, on ramène Dieu à nos petits ordres de grandeur humain où tout est mesurable, quantifiable. 우리에게 예배가 필요한 것은 종종 의도치 않아도 우리는 하나님을
측정 가능하고 계량 가능한 인간의 규모로 축소시키기 때문입니다. Et à cause de ça, sans le vouloir, nous limitons Dieu à notre compréhension limitée et à mon aimance. 그로 인해 우리는 의도치 않게 하나님을 우리의 제한적이고 불완전한 이해 속에 가둡니다. C'est humain, mais l'adoration, justement, est le remède à cela. 이러한 인간적인 문제에 대해 예배가 그 해결책이 됩니다. Elle consiste à redire qui il est dans sa plénitude, dans sa nature divine, bien au-delà de nos limites et de nos schémas pensés. 예배는 우리의 한계와 사고방식을 훨씬 뛰어넘는 하나님의 온전함과 신성한 본질을 재확인하는 것입니다. Et en faisant cela, nous réalisons que pour remettre Dieu sur le trône de notre vie, nous devons d'abord descendre. 그리고 그렇게 함으로써 우리는 하나님을 우리 삶의 왕자에 다시 모시기 위해 먼저 그 자리에서 우리가 먼저 내려와야 함을 깨닫게 됩니다. Et ça, c'est puissant, mes amis. 이것이 바로 예배의 강력한 능력입니다. L'adoration est puissante aussi pour une seconde raison. Elle nous forme et nous transforme. 예배의 강력한 능력이 있다는 두 번째 이유는 예배가 우리를 성장시키고 변화시키기 때문입니다. Paul l'explique très bien dans 2 Corinthiens 3:18. 바울은 고린도후서 3장 18절에서 이것을 잘 설명해 주고 있습니다. Nous tous qui, sans voile sur le visage, contemplons pendant un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés à son image de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur. 우리는 다 벗은 주 얼굴로 주의 영광을 바라보는 가운데 그와 같은 형상으로 변화해 영광에서 영광에 이르게 됩니다. 이 일은 주의 영으로 말미암습니다. En fait, quand nous adorons Dieu, le Saint-Esprit opère en nous une transformation progressive. 우리가 하나님께 예배할 때 성령님은 우리 안에서 점진적인 변화를 일으키십니다. C'est une école par laquelle nous devenons de plus en plus comme Jésus, à son image. 이것은 우리가 점점 예수님처럼 그분의 형상을 닮아가게 하는 학교와 같습니다. Et ça va forcément se voir dans nos réactions, dans nos relations, dans nos priorités. 그리고 그 변화는 우리가 예배에 대해서 어떻게 반응하고 행동하느냐, 우리의 우선순위가 어디에 있느냐에 따라서 드러나게 될 것입니다. Et ça fait une grande différence avec le développement personnel, le dev perso, comme on dit. 이것은 그 세상에서 말하는 개인적인 성장 또는 퍼스널 디벨롭먼트와는 큰 차이가 있는 것입니다. Comment ça se passe le dev perso? J'identifie des axes de progression dans la vie et je mets des choses en place pour m'améliorer, devenir une meilleure version de moi-même. 퍼스널 디벨롭먼트, 자기 개발이란 무엇을 말할까요? 세상에서. 그것은 나는 내 삶에서 발전할 부분을 찾아내고 더 나은 버전의 내가 되기 위해 개선할 것들을 실천한다. 이런 것입니다. Alors, je ne dis pas que c'est mal ou que ça marche jamais, parce que travailler sur soi, c'est super, c'est une preuve de responsabilité et de maturité. 이것이 나쁘거나 효과가 없다고 말하지는 않겠습니다. 그러나 왜냐하면 자기 개발은 훌륭한 일이며 책임감과 성숙함의 증거이기 때문입니다. Mais si ça ne dépend que de nous, l'efficacité de cette méthode est forcément limitée. 하지만 자기 개발이 오직 우리 자신에게만 의존한다면 이 방법의 효과는 아무래도 제한적일 수밖에 없습니다. Alors qu'en élevant le nom de Dieu dans nos vies, c'est le Saint-Esprit qui fait le travail de transformation. 반면에 우리 삶 속에서 하나님의 이름을 높일 때 성령님께서는 큰 변화를 이루십니다. 우리 안에서. Le même esprit qui se mouvait à la surface des eaux avant la création, comme le dit Genèse 1-2, est le même esprit qui a ressuscité Jésus, Romains 8-11. 창세기에 기록된 대로 물 위에서 수면에서 움직이시던 바로 그 영 성령님을 말합니다. 예수님을 다시 살리신 그 바로 성령님을 말합니다. Autant vous dire qu'il est beaucoup plus efficace que toutes nos meilleures intentions de nous changer par nous-mêmes. 우리 스스로를 변화시키려는 우리의 모든 좋은 의도보다 훨씬 더 효과적인 것이 성령이라고 말씀드릴 수 있습니다.
La puissance de l'adoration s'exprime d'une troisième façon. Elle nous libère. 그리고 세 번째로 예배가 우리에게 주는 그 능력은 우리를 자유롭게 한다는 것입니다. L'exemple le plus parlant dans la parole de Dieu, c'est le récit de Paul et Silas qui sont en prison. 우리를 자유롭게 한다는 거, 해방시킨다는 그 의미가 성경에서 가장 생생하게 나타내는 예는 바로 감옥에 갇힌 바울과 실라가 감옥으로부터 자유하게 된 것입니다. Alors un mot sur le contexte quand même. Ils sont dans la ville de Philippe pour annoncer la bonne nouvelle du salut en Jésus. 그들의 이야기 그 배경을 잠시 설명하자면 바울과 실라는 예수님의 구원의 기쁜 소식을 전하기 위해서 빌립보라는 도시에 있었습니다. Et là, ils sont accusés injustement. On leur reproche des choses qu'ils n'ont pas commises. 그런데 그들은 거기서 억울하게 고발당해서 저지리도 않은 일로 인해서 비난을 받았습니다. Alors ils sont roués de coups, on leur arrache leurs vêtements et ils sont jetés en prison. 그래서 채찍을 맞고 옷이 벗겨진 채 감옥에 갇혔습니다. Et on va lire ce qui se passe ensuite dans Actes 16, 25 et 26. 그 다음에 일어난 놀라운 이야기에 대해서 사도행전 16장 25절과 20절이 다음과 같이 기록하고 있습니다. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les écoutaient. Tout à coup, il y a eu un tremblement de terre si violent que les fondations de la prison ont été ébranlées. Toutes les portes se sont immédiatement ouvertes et les liens de tous les prisonniers ont été détachés. 예, 함께 읽으시겠습니다. 한밤중쯤 되었을 때 바울과 실라가 기도하며 하나님께 찬송을 부르자 다른 죄수들이 귀 기울여 듣고 있었습니다. 그런데 갑자기 큰 지진이 일어나 감옥이 기반부터 흘렸습니다. 곧바로 감옥 문이 모두 열리고 죄수들을 묶고 있던 채사들도 다 풀어버렸습니다. Donc imaginez la scène, c'est la nuit. Ils sont presque nus, couverts de plaies non soignées et certainement affamés et dans le froid. 그때는 밤이었습니다. 그 바울과 실라는 거의 벌거벗은 채 그 상처 투성이로 먹지도 못하고 굶주려서 추위에 떨고 있었을 것입니다. Et qu'est-ce qu'ils font? Ils louent Dieu. 그런데도 그 모든 것에도 불구하고 그들은 하나님을 찬양하고 있었습니다. Et là, c'est le miracle. Les chaînes tombent et les portes s'ouvrent. 바로 그때 기적이 일어났습니다. 쇠사슬이 풀어지고 감옥문이 열렸습니다. Alors que les choses soient claires, ils n'ont pas adoré pour être libérés, mais ils ont été libérés parce qu'ils adoraient malgré tout. 분명한 것은 바울과 실라가 그 감옥에서부터 풀려나기 위해 찬양한 것이 아니라 모든 역경 속에서도 하나님을 먼저 찬양했기에 풀려나는 자유케 되는 기적을 보게 된 것입니다. L'adoration n'est pas une technique pour obtenir quoi que ce soit de Dieu, mais elle peut porter des fruits puissants et la liberté en fait partie. 찬양과 경배는 하나님으로부터 무언가를 얻기 위한 테크닉, 기술이 아닙니다. 그것은 강력한 찬양과 경배는 강력한 열매를 맺을 수 있으며 또 자유도 그 중에 하나로서 열매를 맺을 수가 있습니다. Alors parfois, comme ici, Dieu peut nous libérer physiquement de ce qui nous emprisonne. 때로는 그 여기 사도행전에서 말씀하신 것처럼 하나님이 우리를 육체적으로 가두어진 상태에서 해방시켜 주실 수도 있습니다. Et d'autres fois, même si notre situation ne change pas, nous pouvons être libérés de l'emprise qu'elle a sur notre cœur et sur nos émotions. 하지만 우리의 상황이 변하지 않더라도 우리는 그 어려운 상황이 우리 마음과 감정에 미치는 나쁜 영향력으로부터 해방될 수 있습니다. La quatrième façon maintenant, dont l'adoration peut être puissante dans nos vies, c'est parce qu'elle va venir muscler notre foi. 예배가 우리 삶에서 강력할 수 있는 강력한 능력이 가지는 네 번째 이유는 예배가 우리의 믿음을 더욱 강하게 만들기 때문입니다. On va lire un passage très intéressant dans l'Ancien Testament. Il s'agit de 2 Chroniques, chapitre 20. 구약 성경에 매우 흥미로운 구절이 있습니다. 역대하 20장입니다. Alors, qu'est-ce qui se passe? Eh bien, 3 peuples font alliance et ensemble,
ils vont faire la guerre au petit royaume de Juda. 그 역대하 20장에서 세 나라가 연합하여서 작은 유다 왕국을 공격하기로 한 일입니다. Alors, petite parenthèse, c'est pas le Judas qui a trahi Jésus hein, avec un S, c'est le Judas sans S qui était l'une des 12 tribus d'Israël. 네, 잠깐 설명을 덧붙이자면 여기서 유다는 예수를 배반한 유다, S가 있는 유다가 아니라 이스라엘의 12지파 중 하나인 유다, S가 없는 유다를 가리킵니다. Donc ces trois peuples alliés sont vraiment en surnombre. C'est la raclée assurée pour Judas. 그래서 이 세 민족의 연합은 정말로 압도적인 수적 우세를 점하고 있었고 유다는 확실히 패배할 운명이었습니다. Et dans le peuple, tout le monde a très peur, y compris le roi Josaphat. Alors, il décide de chercher Dieu. 백성들과 심지어 여호사밧 왕까지도 모두 매우 두려워했습니다. 그래서 여호사밧 왕은 하나님을 찾기로 결심했습니다. Donc il rassemble le peuple pour supplier Dieu de les aider. Et au verset 6, il prend la parole pour louer Dieu. 그는 백성들을 모으고 하나님께 도움을 간구했습니다. 그리고 6절에 역대하 20장 6절에서 여호사밧 왕은 하나님을 찬양하기 위해 입을 열었습니다. Et il dit ceci, Éternel Dieu de nos ancêtres, n'est-ce pas toi qui es Dieu dans le ciel? N'est-ce pas toi qui domines sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi qui détiens la force et la puissance, toi à qui personne ne peut résister? 그리고 다음과 같이 찬양하는 기도를 했습니다. 함께 읽으시겠습니다. 우리 조상들의 하나님 여호와여, 주께서는 하늘에 계신 하나님이 하시니십니다. 주께서 모든 민족들 하나로 다스리십니다. 능력과 힘이 주의 손에 있으니 어느 누구도 주께 대항할 수 없습니다. Et il continue comme ça pendant plusieurs versets à louer Dieu pour sa grandeur et sa fidélité. 그리고 그는 여러 구절에 걸쳐 계속해서 하나님의 위대함과 신실하심을 찬양합니다. Il aurait pu commencer en disant Seigneur, ça craint, là, on va tous mourir. 그는 이렇게 찬양하는 대신에 주님 정말 두렵습니다. 우리가 모두 죽게 되었습니다. 라고 기도를 시작할 수도 있었습니다. Non, il commence par proclamer qui est Dieu. 그러나 그러지 않았습니다. 그는 먼저 하나님이 누구신지를 선포하며 기도를 시작합니다. Alors Dieu lui répond par l'intermédiaire d'un prophète et il les rassure par une promesse. Vous n'aurez pas à mener ce combat. 그러자 하나님은 선지자를 통해 여호사밧 왕에게 응답하시며 약속으로 그들을 안심시킵니다. 뭐라고 약속하시냐면 이 전쟁에는 너희가 싸울 일이 없다. Donc le lendemain, c'est l'heure d'aller au front et regardez ce qui se passe au verset 21. 다음 날 전쟁에 나갈 시간이 되었고 21절에서 무슨 일이 일어났는지를 기록하고 있습니다. Puis, en accord avec le peuple, il désigna des musiciens qui, couverts d'ornements sacrés, célébraient l'Éternel tout en marchant devant l'armée et disaient Louez l'Éternel, oui, sa bonté dure éternellement. 함께 읽으시겠습니다. 여호사밧은 백성들과 함께 찬양하는 사람들을 세웠습니다. 그들이 군대보다 앞서 나아가면서 찬양했습니다. 여호와께 감사를 드리자. 그분의 사랑은 영원하다. Les instruments avant les armes, les musiciens avant les soldats. En fait, la louange devient leur stratégie militaire. 무기보다는 악기, 군인보다는 찬양대, 찬양이 그들의 군사 전략이 되었습니다. Et Judas remporte la victoire sans dégainer une seule épée. Vous irez lire l'histoire dans 2 Chroniques 1 si vous voulez. 유다는 단 한 자루의 칼도 뽑지 않고 승리를 거둡니다. 역대하 2장에 그 이야기에 대해서 자세히 나와 있습니다. Donc ici, en adorant, Josaphat et son peuple déclarent la puissance de Dieu avant de la voir. 여기서 보면 여호사밧 왕과 백성은 하나님을 경배하며 하나님의 능력을 보기도 전에 그 능력을 하나님의 능력을 선포합니다. Et au moment d'aller combattre, la peur disparaît, la confiance est totale. 그러자 그들이 싸우러 나갈 때 두려움은 사라지고 확신이 가득해졌습니다. Donc quand nous adorons Dieu de tout notre cœur, notre foi augmente. C'est mécanique.
그래서 우리가 온 마음으로 하나님을 경배할 때 우리의 믿음은 자연스럽게 커지는 것입니다. Donc on vient de le voir, adorer Dieu, premièrement nous décentre de nous et lui redonne sa place. 예, 그래서 하나님께 예배를 드리면 그때 우리는 드린다는 것은 우리가 우리 자신에게서 벗어나 하나님께 자리를 내어드리고 돌려드리는 것을 말합니다. Adorer Dieu nous forme et nous transforme. 하나님께 예배를 드리면 그 예배는 우리를 성장시키고 변화되게 합니다. Adorer Dieu nous libère. 그리고 하나님께 드리는 예배는 우리를 자유롭게 하고 Et adorer Dieu développe notre foi. 우리의 믿음을 성장시켜 줍니다. Mais alors, de quelle façon adorer Dieu? C'est quoi le mode d'emploi? 그렇다면 하나님을 어떻게 경배해야 할까요? 그 방법은 무엇일까요? La Bible mentionne plusieurs façons d'exprimer notre louange à Dieu, et celle à laquelle on pense souvent, ce sont les chants. 성경은 하나님께 경배를 드리는 여러 방법을 언급하는데 그중 가장 흔히 생각나는 것은 바로 찬양입니다. Des chants dont les paroles élèvent Dieu en exprimant toutes ses qualités, telles que la Bible en parle. 성경이 말하는 하나님의 모든 특성을 표현하며 그분을 높이는 가사의 찬양들을 말합니다. De Moïse à Jésus, en passant par le roi David, le chant est étroitement associé à l'adoration. 모세부터 다윗왕을 거쳐 예수님에 이르기까지 찬양은 예배와 밀접하게 연관되어 있습니다. L'apôtre Paul conseille même aux premiers chrétiens de Corinthe et d'Éphèse de s'entretenir par des chants. 사도 바울은 고린도와 에베소의 그 초대 그리스도인들에게 찬송으로 서로 교제하라고 권고하고 있습니다. Donc ce n'est pas pour rien que dans le monde entier, l'immense majorité des rassemblements chrétiens commencent par des chants. 그러므로 전 세계적으로 대다수의 기독교 모임이 있을 때 찬양 예배 드릴 때 찬양으로 시작하는 것은 결코 우연이 아닙니다. La vraie question, c'est celle de notre état d'esprit quand nous chantons. 진짜 문제는 우리가 그 노래할 때 찬양할 때의 마음가짐입니다. Car dimanche après dimanche, année après année, il peut s'installer une certaine routine. 우리가 매주 일요일마다 또 해를 더해 갈수록 매년 예배 드리면서 습관이 될 수 있기 때문입니다. Si le culte était un menu de restaurant français, eh bien les chants seraient l'entrée. 예배가 프랑스 레스토랑의 메뉴라면 찬양은 전체 요리에 해당합니다. On chante parce qu'il faut bien commencer par quelque chose. 뭔가 시작해야 되니까 우리는 찬양을 합니다. Ou alors on chante pour laisser le temps aux retardataires d'arriver. 아니면 늦는 사람들이 올 때까지 시간을 벌기 위해서 찬양을 합니다. Et soyons honnêtes avec nous-mêmes un instant. Est-ce que quand je chante, mon cœur est en adoration devant Dieu? 잠시 우리 자신에게 솔직해 봅시다. 내가 찬양할 때 내 마음이 하나님 앞에 경배하고 있나요? Ou alors est-ce que je fais du karaoké chrétien? 아니면 기독교식 노래방을 하고 있나요? La question est valable autant le dimanche que dans nos temps de dévotion personnelle. 이 질문은 주일 예배 때뿐만 아니라 개인의 경건의 시간에도 똑같이 적용됩니다. Mais Dieu nous rappelle aussi dans sa parole qu'il existe une autre façon de l'adorer qui plaît vraiment à son cœur. 하나님은 또한 말씀을 통해 우리가 하나님의 마음을 진정으로 기쁘시게 해드리는 또 다른 예배의 방식이 있음을 가르쳐 줍니다. C'est l'adoration par l'obéissance. 그것은 순종을 통한 예배입니다. Il le rappelle par l'intermédiaire de son prophète Samuel dans ce passage. 선지자 사무엘을 통해 다음 구절에서 하나님은 그 순종을 통한 예배에 대해서 가르쳐 주십니다. L'Éternel trouve-t-il autant de plaisir dans les holocaustes et les sacrifices que dans l'obéissance à sa voix? Non. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices et l'écoute attentive vaut mieux que la graisse des béliers.
사무엘상 15절 22절을 함께 읽으시겠습니다. 그러자 사무엘이 대답했습니다. 여호와께서 여호와의 음성을 순종하는 것보다 번제와 다른 제사들을 기뻐하실 것 같소? 순종의 제사보다 낫고 귀 기울이는 것이 순양의 기름보다 낫소. Alors aujourd'hui, on ne fait plus de sacrifices d'animaux pour adorer Dieu, comme au temps de l'Ancien Testament, heureusement. 오늘날 우리는 구약시대처럼 하나님께 양을 잡거나 하는 식으로 동물의 희생 제사를 드리지 않습니다. Mais ce passage et plusieurs autres nous montrent qu'on peut adorer Dieu sans musique, juste en obéissant à sa volonté et à sa parole. 하지만 이 구절과 다른 여러 구절들은 음악이 없이도 단지 하나님의 뜻과 말씀에 순종함으로써 우리가 하나님께 예배 드릴 수 있음을 보여줍니다. Et ça, eh bien, on a plus d'opportunités de le vivre au quotidien que le chant. 그리고 이 순종은 우리 노래로 찬양하는 것보다 일상에서 우리가 실천할 기회가 더 많은 것입니다. Mais il y a encore une autre façon de considérer l'adoration. 하지만 또 예배를 바라보는 또 다른 관점이 있습니다. Tout à l'heure, je vous ai dit qu'on ne fait plus de sacrifices d'animaux. Mais dans sa lettre aux chrétiens de Rome, Paul dit quelque chose d'étonnant. 조금 전에 동물의 희생 제사는 더 이상 우리에게 필요하지 않다고 말씀드렸습니다. 그런데 바울은 로마 교회 성도들에게 다음과 같은 놀라운 말씀을 합니다. Je vous encourage donc, frères et sœurs, par les compassions de Dieu, à offrir votre corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Ce sera de votre part un culte raisonnable. 함께 읽으시겠습니다. 그러므로 형제들이여 내가 하나님의 자비하심으로 여러분에게 권합니다. 여러분의 몸을 하나님께서 기뻐하시는 거룩한 산 제물로 드십시오. 이것이 여러분이 드릴 영적 예배입니다. Je ne sais pas vous, mais moi, ce verset m'a longtemps intrigué. Il voulait dire quoi, Paul? Offrir votre corps comme un sacrifice vivant. 여러분 모르겠지만 저는 이 구절이 오랫동안 궁금했습니다. 바울은 무슨 뜻으로 너희 몸을 거룩한 산 제물로 드리라고 했을까요? Déjà, il y a le mot vivant. On peut remonter les couteaux. 우선 살아있는 산 제물에서 산이라는 말이 있으니 칼은 사용하지 않아도 되겠군요. En fait, ce dont Paul parle ici, c'est de renoncement, de maîtrise de soi et de nos appétits. 바울이 여기서 말하는 것은 그 살아있는이란 산재물이라는 것은 포기를 하는 것도 자기 절제 그리고 욕망의 통제에 관해서 말하는 것입니다. L'adoration est d'abord spirituelle, car Dieu cherche les adorateurs en esprit et en vérité. 예배는 무엇보다 영적인 것입니다. 왜냐하면 하나님은 영과 진리로 예배하는 자들을 찾으시기 때문입니다. Mais le corps peut aussi participer quand il se soumet à l'esprit. 하지만 육체도 영에 복종할 때에 예배에 참여할 수 있습니다. Je prends un exemple. Mon corps peut me dire, bon allez, tu as une dure journée, alors va te mettre dans le canapé, allume Netflix, il y a le nouveau K-drama avec Kim Son-ho. 예를 들어 보겠습니다. 내 육신이 나에게 말합니다. 오늘 하루 힘들었으니 소파에 누워서 넷플릭스나 켜고 김선호 주연 이 사람도 통역이 되나요나 보자. Et dans ce cas, offrir mon corps en sacrifice vivant, ça va être de dire, non, non, c'est pas la priorité. Tu vas d'abord passer un temps avec Dieu. 이럴 때 내 육신을 산 제물로 드린다는 뜻은 나에게 아니야, 그건 우선순위가 아니야 라고 말하는 것입니다. Pourquoi? Parce que notre adoration n'est pas censée dépendre de notre humeur ou du fait d'avoir eu une bonne journée ou une bonne semaine. 왜냐하면 우리의 예배는 우리의 기분이나 좋은 하루, 좋은 한 주를 보냈는지에 달려서는 안 됩니다. Notre adoration est conditionnée au fait que Dieu en est digne avant tout. Parce qu'il est saint, il est amour, il est tout-puissant, juste et bon. 우리의 예배는 하나님이 거룩하시고 사랑이시며 전능하시고 의로우시고 선하시기 때문에 그분께 합당하다는 사실을 고백하는 것입니다. D'ailleurs, on peut aussi l'adorer par notre contemplation de qui il est ou de sa création. 또한 우리는 하나님이 누구신지 혹은 하나님의 창조물을 묵상함으로써
그분을 경배할 수도 있습니다. Quand nous admirons un coucher de soleil, une forêt majestueuse ou la beauté de l'automne, nous pouvons dire à Dieu qu'il est le plus grand des artistes. 해질녘의 노을, 장엄한 숲, 가을의 아름다움을 바라보며 우리는 하나님께 그분이 가장 위대한 예술가이심을 고백할 수 있습니다. Et ça aussi, c'est adoration. Et ça peut même se faire intérieurement, dans le silence. 이 또한 경배이며 심지어 내면적으로 침묵 속에서 이루어질 수도 있습니다. Donc quand on dit tout cela, l'obéissance, le sacrifice vivant, la maîtrise de soi, l'adoration n'est plus un moment à part dans le culte, la journée ou la semaine. 이 모든 것, 즉 순종과 산제사, 절제를 실천할 때 경배는 주일 예배나 하루, 한 주 동안과 별개의 순간이 아닙니다. Elle devient un mode de vie permanent. 그것은 지속적인 삶의 방식이 되어야 합니다. Et en devenant un mode de vie, cette façon d'adorer s'incarne dans une relation circulaire. 경배가 예배가 삶의 방식이 됨으로써 이 경배의 방식은 순환적으로 나타납니다. Nous adorons Dieu par nos chants, notre obéissance, notre sacrifice vivant. 즉 우리는 찬양과 순종, 산제사로 하나님을 순환적으로 경배하는 것입니다. Et lui, par ce moyen, il prend la place qui lui revient, il nous forme, nous transforme, nous libère et augmente notre foi. 그리고 하나님은 이를 통해 마땅히 차지하실 자리를 차지하시며 우리를 교훈하시고 변화시키시며 자유롭게 하시고 믿음을 성장시키십니다. Est-ce que vous vous rendez compte de la puissance de ce processus pour chacun de nous? 여러분 네, 여러분 각자는 이 예배의 경배의 과정, 여러분 삶 속에서 예배의 과정에 대해서 의식을 하고 계시나요? Donc aujourd'hui, et ce sera le mot de la fin, je nous invite chacun à examiner l'état de notre cœur, la qualité de notre vie d'adoration dans toutes ses dimensions. 그러므로 오늘 우리 각자의 마음가짐과 예배 생활의 가치를 모든 차원에서 재검토하시도록 권면드립니다. D'abord parce qu'il en est pleinement digne. 무엇보다도 하나님은 그런 예배를 받으시기에 합당하신 분이시기 때문입니다. Mais aussi pour vivre pleinement tout ce que Dieu en réserve pour chacun de nous. 또한 하나님께서 우리 각자를 위해 예비하신 모든 것을 온전히 누리기 위해서입니다. Je vous remercie pour votre écoute. 들어주셔서 감사합니다. Et je nous invite à nous lever. 네, 전부 함께 일어나셔서 하나님께 찬양 드리겠습니다.
Saint-Esprit, je me tiens devant toi. À l'abri, dans ceux de tes bras, j'ai besoin de ton feu qui me purifie. Tant besoin de ta vie, alors je m'écris. Tu es ma source, tu es mon bien. Quand je me perds, Tu prends ma main, tu me relèves de la poussière dans le désert. Tu me diriges vers ta lumière, Seigneur. Tu es mon Père, tu restes Dieu dans mon désert. On ne me séparera de ton amour. Alpha et Omega, tu régneras toujours. Rien ne me séparera de ton amour. Alpha et Omega, tu régneras toujours. Rien ne me séparera de ton amour. Alpha et Omega, tu régneras toujours. Rien ne me séparera de ton amour. Alpha et Omega, tu régneras toujours. Ma source, tu es mon bien. Quand je me perds, tu prends ma main, tu me relèves de la poussière dans le désert. Tu me diriges vers ta lumière, Seigneur. Tu es mon Père, tu restes Dieu dans mon désert. Tu es mon Père, tu restes Dieu dans mon désert. Oui, je regarde toutes choses comme il me perd et non rien. Ces veines de gloire je dépose, car je connais un plus grand bien. Que ce bien suprême, pour qui je veux vivre ici-bas, c'est le Seigneur Jésus qui m'aime, qui a donné sa vie pour moi. Comment répondre à cette grâce qui m'a sauvé, qui m'a saisi? Je vais, je cours, rien ne me lasse, car le
vie, je vais, je cours, laissant le reste pour apporter enfin le prix de la paix céleste de notre Dieu en Jésus-Christ. Caché en lui, c'est sa justice que Dieu me donne par la foi. Je suis lavé de tous mes vices et de mes fautes d'autrefois. Oh, je voudrais mieux le connaître, mon cœur répond à son appel, afin de suivre aussi mon maître, quand s'ouvrira enfin le ciel. Comment répondre à cette grâce qui m'a sauvé, qui m'a saisi? Je vais, je cours, rien ne me lasse, car le Seigneur est mon appui. Je vais, je cours, laissant le reste pour emporter enfin le prix de la paix céleste de notre Dieu en Jésus-Christ. Notre Père, qui est aux cieux, Que ton nom que ton nom soit sanctifié, soit sanctifié, que ton règne que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, comme au ciel. Donne-nous notre pain notre pain aujourd'hui, aujourd'hui. pardonne-nous Pardonne-nous nos offenses, nos offenses, et pardonnons comme nous pardonnons à tous ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le ciel et les cieux, le règne, la puissance et la gloire. le règne, la puissance, La puissance, le règne, la puissance et la gloire, le règne, la puissance et la gloire, le règne, la puissance et la gloire. Amen. Est-ce que vous avez remarqué qu'il y avait une personne en plus que d'habitude dans l'équipe de louange? 네, 여러분 그 우리 찬양팀에 또 한 명이 새로 온 거 발견하셨습니까? 새롭게 한 명이 Qui c'était? 누굴까요? Brittany, oui. 우리 찬이입니다. Merci à toi. Ok, on va clôturer ce service par la prière. 네, 기도하시면서 오늘 예배 마치겠습니다. Seigneur Jésus, on te remercie parce que tu nous as rappelé aujourd'hui à quel point l'adoration est importante. 하나님 오늘 예배가 얼마나 중요한지를 우리에게 말씀해 주시면 감사를 드립니다. Seigneur, nous n'avons pas juste envie de te chanter, de te louer parce que c'est prévu dans l'agenda ou dans le déroulé de ce culte. 하나님 아버지, 우리가 찬양하고 경배드리는 것이 그냥 예배의 순서를 따라서 하는 것이 아니길 원합니다. Seigneur, on n'a pas envie de le faire parce que toute l'Église le font.
다른 모든 교회들이 이런 찬양 경배 시간에 들어서 찬양하는 그런 것이 아니길 원합니다. Et Seigneur, nous n'avons pas non plus envie de chanter ces chants en ne faisant pas attention à ce que nous disons. 하나님, 우리가 이 찬양의 가사 한마디 한마디에 주의하면서 주님께 올려드리기 원합니다. Comme l'a dit Jean-David, nous souhaitons vraiment avoir une adoration qui est intentionnelle, qui est vraie. 정말 우리의 경배가 참되고 그리고 아주 우리의 모든 의도를 다 마음을 담아서 드리는 찬양이 되기 원합니다. Merci Seigneur pour cette équipe de louanges qui nous transporte à chaque fois dans cette adoration. 하나님, 이 찬양팀이 우리의 찬양과 경배를 세워 더욱더 이렇게 활발하게 하게 해주시면 감사드립니다. Seigneur, merci pour ces personnes qui, à travers les âges, ont écrit justement ces chants, ces adorations, ces louanges. 그리고 이 우리의 모든 찬양의 가사를 일일이 적어주신 그 모든 사람들에게 감사를 드립니다. Et Seigneur, je demande que lorsque nous allons rentrer chez nous, que nous puissions rester dans cette attitude d'adoration. 하나님, 우리가 교회에서뿐만 아니라 집에 돌아가서도 항상 그 하나님을 경배하는 마음으로 태도로 살기를 원합니다. Sur le chemin, lorsqu'on est en train de marcher, ou simplement dans la voiture, dans le transport en commun, que nous puissions écouter aussi de la louange. 하나님, 우리가 길에서나 걸을 때나 또 차를 타고 갈 때나 버스에서나 지하철에서나 항상 주님의 그 찬양을 듣고 또 찬양을 함께 하기를 원합니다. Et que nous puissions rester attachés à toi, connectés à toi, Seigneur mon Dieu. 항상 어느 순간에도 주님께 붙어 있고 하나님과 연결되어 있기를 원합니다. J'ai ainsi prié en ton nom, Seigneur Jésus. 예수님의 이름으로 기도했습니다. 아멘. Amen. Amen. Alors, j'aimerais juste partager quelque chose un petit peu en plus de ce que partageait Jean-David. J'avais à cœur de le partager. 네, 오늘 장자위 선생님이 좋은 설교해 주셨는데 저도 잠깐 한 말씀 그와 관련한 말씀을 드리기 원합니다. Lorsque nous étions partis en mission avec Jenny et un autre missionnaire, eh bien, au Japon, pendant un mois l'année passée, on avait été se balader autour de temples bouddhistes. 작년에 제가 제니와 함께 일본 선교를 갔을 때 그 일본의 그 사찰 주위를 이렇게 돌면서 있었는데요. C'était même aussi des temples shintoïsme. 신토 그를 한 그런 절이었습니다. Et je me souviens qu'on était un groupe de plus ou moins 10 personnes et il y avait des personnes qui se sont dit « Ah, nous, on va pas plus loin, on ne rentre pas dans la zone du temple parce qu'on sent qu'il y a une oppression spirituelle. » Les personnes, on était un groupe de 10 personnes et dans les 10 personnes, certains ont dit cela. 네, 저희가 한 10명 정도 됐는데 거기 그 절에 들어가려고 하니까 어떤 사람이 여기 지금 영적인 압박감을 느낀다고 들어가지 말자고 그렇게 말한 적이 있습니다. Moi, ce n'était pas la première fois que j'allais au Japon, que je sentais cette oppression et donc je me préparais dans la prière pour pouvoir ne pas me sentir oppressé et pouvoir juste marcher main dans la main avec Dieu, même dans ce territoire un peu ennemi. 네, 저는 그 일본 갈 때마다 어떤 그 영적인 압박을 느꼈기 때문에 가기 전에 영적으로 많이 준비하고 기도하고 그렇게 갔었습니다. 그래가지고 저는 그 사찰을 이렇게 도는 것을 하려고 했습니다. Et je me souviens que j'ai demandé à Jenny, est-ce que tu restes avec eux ou est-ce que tu viens avec moi? Et le but c'était vraiment de prier autour des temples contre justement ces mauvaises choses. 네, 그래서 저는 제니에게 물었습니다. 너 나랑 갈래? 아니면 저 안 들어가는 사람 그룹에 있을래? 그리고 그래서 왜냐하면 저를 돌면서 그걸 뭐라고 그러지? 네, 땅밟기 같은 거, 저를 돌면서 기도하는 그런 거였습니다. Et Jenny m'avait dit, je viens avec toi, mais je sens vraiment une oppression très forte. C'est bizarre à expliquer, ça fait peur. Oui, ça fait peur en fait. 그런데 제니가 내가 같이 가는데 근데 정말 너무 이상한 그 영적인 압박감이 압력이 느낀다고 그렇게 말했습니다. Alors pourquoi est-ce que je vous explique ça? Eh bien, c'est parce que Jenny a commencé à chanter. Elle a commencé à chanter des chants chrétiens. 그러자 제니가 그 찬양을 부르기 시작했습니다.
Alors tous les deux, on a commencé à chanter tout bas des chants chrétiens alors qu'on marchait autour des temples. 그래서 우리 둘이는 그 조금 낮은 목소리로 그 찬양을 하면서 그 절을 부르기 시작했습니다. On chantait que Dieu avait tout pouvoir, qu'il avait vaincu la mort et le péché. 그래서 우리 어떤 찬양을 하면 하나님께서 모든 전능하시고 모든 그 권세와 능력이 있으셔서 다 모든 악을 물리치셨다는 그런 찬양을 했습니다. À ce moment-là, la paix est revenue dans notre cœur. 그랬을 때 우리 마음에 평안이 찾아왔습니다. Donc voilà, tout ça pour vous dire que lorsque vous passez par des moments où vous vous sentez oppressé, où il y a le stress, il y a des problèmes parfois techniques, eh bien, louons Dieu, adorons-le et la paix va revenir. 그래서 여러분도 여러분의 그 삶 속에서 어려움과 역경이 있고 힘든 시간이 있고 그럴 때 찬양을 하십시오. 찬양을 하면 여러분에게 평안이 다가올 것입니다. Je vais être honnête avec vous, hein, avec tous les problèmes qu'on a eus, je pense qu'on n'a jamais eu un service aussi compliqué au niveau de la technique. 네, 오늘 참 그 예전에 없던 그 테크닉한 어려움을, 그 기술적인 어려움을 겪었는데요. Et là, j'avais le choix de me dire, ok Maxime, tu fais quoi? Est-ce que tu vas râler dans ton coin parce que ça ne se passe pas comme prévu ou tu vas adorer Dieu avec tout le restant de l'église? 그때 저는 이런 생각을 했습니다. 막신, 너 뭐 이 테크닉 안 된다고 뭐 불평할 거야? 아니면 그래도 하나님을 경배하고 하나님을 찬양할 거야? Nous avons le choix à chaque fois d'adorer ou de faire autre chose. 이런 식의 선택을 있을 때 우리는 항상 하나님을 경배하고 그런 선택을 해야겠죠. Donc adorons Dieu, amen. 하나님을 경배합시다. 아멘. Ok, je ne vais pas prêcher plus longtemps. 더 길게 설교하지 않겠습니다. Ok, on peut mettre les annonces. Au niveau des annonces, on a les mêmes que d'habitude. On a eu une bonne réunion du jeudi, une soirée cœur à cœur ce dimanche, ce jeudi. 네, 이제 광고 시간인데요. 지난 목요일에 우리 그 뼈학교 그죠 함께 마음과 마음이 모이는 그 모임 성령 모임이죠. 성령 공부가 그 모임이 아주 잘 되었습니다. On était plus de 17 personnes dans le petit bureau du pasteur Wang, donc c'était un peu serré, mais c'était très chouette. 네, 박 목사님 사무실에 모였는데 17명이나 모였습니다. 좀 붐비긴 했지만. Avec quelques nouveaux aussi. 그리고 또 새롭게 오신 사람들도 있었습니다. Et on vous partagera prochainement les prochaines soirées cœur à cœur qui se passeront en février. 그리고 다음에 이제 또 다음번 그 목요 모임, 그 프랑코폰 목요 모임을 또 광고해드리겠습니다. Ensuite, comme vous le savez, nous allons avoir la retraite prochainement. Donc la retraite de l'église du 27 février au dimanche 1er mars. 네, 그래서 우리 또 정교인 수련회 2월 27일부터 3월 1일까지 팀 수영관이라는 데서 열립니다. Alors, juste sans forcément que ça soit noté quelque part, mais qui pense pouvoir participer à la retraite au moins une journée? Parce qu'en fait, ça va durer 3 jours, mais vous pouvez très bien venir juste le vendredi, juste le samedi. Le dimanche, on va partir à 11h, donc ça ne vaut pas trop le coup. Le vendredi, donc ça sera à 14h. Le samedi, ça sera toute la journée. Et dimanche, on partira à 11h. Et en fait, pour ceux qui veulent, on va revenir ici pour le culte de 14h. 네, 그래서 2박 3일간 열리는 이 수련회인데 여러분이 모두 2박 3일 내내 있지 못한다면 금요일 12시부터 낮 2시부터 금요일만 참여한다든지 아니면 토요일은 하루 종일 그리고 주일 일요일에는 11시에 거기서 출발할 겁니다. 주일은 따로 그럴 필요 없고 그래서 출발해 다시 예배드리러 여기로 2시까지 올 텐데요. 여러분의 그 자유로운 그 참가가 가능합니다. 그래서 Alors, qui pense pouvoir venir au moins une des journées à un moment, juste pour avoir une estimation? 네, 한나절이라도 잠시 오실 수 있는 분들 손들 들어보실까요? Ok, comme ça on a une idée, d'accord. Super.
Alors, justement, si vous souhaitez participer, eh bien, il y a 2 QR codes. Donc, c'est pour vous inscrire. Pour ceux qui l'ont déjà fait, vous n'avez pas besoin, mais vous allez arriver sur un formulaire. 예, 그래서 이 등록하는 이거 뭐죠? QR 코드가 있는데 이거를 딱 찍으면 여러분 어떻게 등록하는 밑에 서류가 나옵니다. Peut-être, Elisha, si tu sais juste en afficher un à la fois, parce que peut-être ça va faire 예. bugger les téléphones. Si c'est possible, en afficher un seul à la fois. 예, 하나만 할 수 있나? Pour les personnes qui sont un peu loin. 예. Ça marche maintenant. Les deux. Oui, ok. Pour les personnes un peu loin, n'hésitez pas. 예, 하나는 한국어로 등록하는 거고 하나는 프랑스어로 등록하는 그 서류입니다. Donc ici vous avez le formulaire en français et là-bas en coréen. Donc on a fait 2 formulaires différents avec tout est traduit. Merci Madame On pour la traduction. 예, 그래서 불어판, 한국어판, 한국 분들은 이게 왼쪽으로 하시고. Ça permettra du coup eh bien, de savoir combien nous sommes et il y a différentes questions qui sont posées. Donc ça permettra qu'on puisse eh bien s'organiser. Et on pourra certainement aussi vous contacter par mail parce qu'on demande votre adresse mail aussi dedans. 그래서 여러분 미리 등록을 해주시면 우리가 이거를 트레이닝을 계획하는데 큰 도움이 될 것 같고요. 그리고 뭐 질문 있으시면 그 밑에 이메일 주소가 있으니까 이메일로 또 연락하셔도 되고요. Voilà, je pense qu'il n'y a plus d'autres annonces, donc je laisse la place au pasteur Bank pour présenter les nouvelles personnes. 네, 오늘 안녕 여기까지고요. 오늘도 비지터가 3분이나 오셨습니다. Aujourd'hui, il y a 3 personnes qui ont visité la communauté. 한 분은 김다비드. Monsieur Kim David. 지난주에 오셨던 이태정 씨가 친구 모시고 왔어요. 그런데 이 김다비드는 완전 프랑스 사람입니다. 네. 한국 시티즌십이 아니고 프랑스 사람입니다. 네. 부모님은 한국 분인데 거기서 나서 거기서 쭉 지내고 그리고 한국에 온 지는 그냥 정리했어요. 그 다음에 한국에 온 지 7년 됐다고. Bon, il s'agit de Monsieur Kim David, c'est l'ami de Lee Tae-jung qui est venu la semaine dernière. Alors, Monsieur Kim David, il est de nationalité française. Ses parents sont coréens, mais il est né en France et bon, ça fait 7 ans qu'il est rentré en Corée, pas rentré, il est venu en Corée. Oui. 제가 프랑스 사람하고 한국말로 말 잘했습니다. J'ai parlé avec un Français qui est Kim David en coréen. 자, 이런 박수 한번 주세요. 감사합니다. 그 다음에 강정은 목사님이죠? 예. Alors, Madame Kang Young, 강정은. membre de l'église Honori. 온누리교회 강남 B 공동체에서 오셨는데 이 예배는 처음이지만은 작년에 있었던 순종 사관학교에서 먼저 한번 만나뵌 적이 있고 그리고 작년 우리가 수련회 할 때 굉장히 중요한 후원을 해주셨던 적이 있어서 굉장히 관계가 깊습니다. 오기는 처음 오셨지만. Oui, c'est Madame Kang. Bon, elle est venue à notre culte pour la première fois, mais on l'a vu l'an dernier à l'occasion de la réunion qu'on va l'école des groupes leaders des groupes petits groupes. Vous vous en souvenez? Alors là, elle était là. En plus, elle a subventionné notre retraite de l'an dernier. Très important. Vous ne pouvez pas imaginer. En tout cas, c'est cette dame qui a
soutenir notre retraite. 감사합니다. 그다음에 순종사관학교 관장에서 순종이 되시면 김동철 집사님 순종사관학교에서 지금 책임 맡고 계시는데 오늘 그거 의논하러 그냥 오셨습니다. Oui, c'est Monsieur Kim qui est venu de la même groupe, du même groupe. Il est venu pour discuter pour une autre occasion pour les francophones. Évangélisation des francophones. 그다음에 오늘 처음 오신 분 강경혜님 오셨습니다. 교회는 영락교회를 다니시는데 과거에 프랑스에서 생활한 적이 좀 있다고 하면서 프랑스어를 좀 더 하고 싶어서 오셨다고 합니다. Madame 강경혜. 강경혜. Oui. Elle s'intéresse beaucoup à la langue française. Elle a vécu déjà en France quelques années, il y a longtemps. Elle voulait encore pratiquer son français. 그래요. 그래서 휴대폰 통해서 불어예배 알았다고. Elle n'est pas de l'église Hongrie, elle est de l'église Gangna, qui est une autre église importante. Elle a connu notre communauté sur Internet. 그래요. 감사합니다. 어이구, 수고하셨습니다. 다 끝났습니다. C'est tout pour aujourd'hui.